Danki pa e entrevista. Bo sa kiko e problema ta ku ku mi a ripará di ultimo simannan ku a pasa, ku aña pasa, mi ta ripará ku e e situashon di tira sushi na na kamindanan di kunuku a kuminsá oumentá drástikamente, drástikamente. Tur dia hendenan ta tira sushi aki na Boneiru den e kamindanan di di tera, kamindanan di kunuku, areanan di kunuku. Anto nos nos no mester lubidá ku Boneiru ta un isla turístiko. Ke men nos mester sòru pa nos isla por ta mas limpi ku ta posibel. Esei nifiká ku no mas ripará ku tin un dekadensia moral ku ta tuma lugá último tempunan aki. Pasobra hendenan sin eskúpulo ta kon kuminsá nan ta kon tirando sushi sin tene kuenta ku Boneiru mester tene limpi, nos mes mester kuida nos. nos lugarnan, anto nada no ta sosode riba e tereno ey, anto p'esey mi ta bisa cu mi ta tuma nota cu tin un moral decandiente pasobra ta con por ta posibel cu Boneiru ta tene su lugar hopi limpio otro temponan aya tur caminda ta limpio pero awor aki tur caminda ta sushi, anto ta un berguensa cu hopi turista ta pasa aki banda nan y nan ta ripara cu tin sushi tur caminda benta den monte.